Me ak kmal mereng a sulem el kuk mo sebeched el mo dmak er tia el program er a Kausisechakl. Me ng di ua ikel bek el program er kid el ngar tiang a co-host er a program el Rebechor Aidung, a Mister Joel Toribiong. A dirrek el blechoel ngar tiang a ngike el TMC contributor, a Mister Haruo Wilter. Me a dirrek el ngike el one er a TMC contributor, publisher er a Tia Belau, a ngka kid el mengetmokl er ngii e me join er kemam, me aki kmal mereng a suliu e kede kuk omuchel er tia el beches el program er kid. Kid a chelecha el kebesengei e ng Halloween. E kid a rechad er Belau a kmal mla mo ngebard. Me aike kid el kuk kora telengtengil a siukang er a rechingebard, a culture er tir. Kede mla mal mei, me kede mla adapt, me chelecha a kebesengei ak medengei el uasei sel obo er a medal a ii, sel medalub, e ng ungil el osongel a ikel costume er a rechad er a Halloween, el kakerous, el ngak a blechoel, a ikel mla mo merek el sesei el rak ak blechoel el nguu a camera er ngak el mo me ak mera el siasing er ngii. Ak di ko a di nguu sei kid el kora di nguu el ouchais er ngii er a rebek el chad. E ngak ak beskau tia el ulekiung el Mister Wilter. Me ng kora ngoikid el osisebid er sel kot el topic er kid er chelecha el program. Diak, me ka le kuk er a lsekum ng soad el mo er a Halloween e ng ngar er kid el bo er ngii e ng ngar er ngii. Tia kid el dilu el uasei sel obo er a medal a ii, sel lup. E ke blechoel el mo cross er a rael er a PBL, me sei kid, sei a siseball. E sel debong e ng diak el ua di sir a rengalek. Me a re guardians me a re parents er tir el obengterir a rengalek el mo. Diak, ngak a kuk er ngii, ak remember a ta er a taem e a rechad er a CB kora locha kildmeklii a basio el haunted house. Haunted house, betok. E le ng diak a di el sei kid, ng dirrek el sel debo er a bebil er a program e ng kuk diak el uasei ng haunted house. Ng blessed night. Oi, me tirke el kuk kora Kristiano, meruul er a ikei kid, le ng diak doruul a tekingir a redeleb. Oi, aika el mask er kid a sebeched el mengubet. Ng di ngak a bai question er ngak el eko er kau a sei. Ng sebechem el tebengar el kmo se ng kmal oingerang e a Belau a mlo nguu tia el, ng kora diak a sebechek el dobedebekii el uasei, ng oingerang e kede kuk kora kmal mlo mechesang er tia el Halloween el mla mo mask e merael el. Diak, kmal beot ak answer er tia el kambes le. Ngak a se er a bo el start a ua aika kid el tekoi, e ng meketeket er a tobed er a Belau. Sel taem e ngak a ngar er a Guam. Me ng aika domes el tekoi. Ng di kemiu a mo er a me meklou el chad. Oi, tirka kid a kuk. Se er a 60s me a 70s e mla er ngii. Ngak a lulungerang er ngak el uasei lak bo momechar a mask er kau, kau tia el di oumask. Diak, ngak a dirrek el kmal dimlak kisal, tia beches, tia beches, ng kumes ngii beches el siukang a kuk bla duubech er a Belau. A le klou me sel, aike el candle, me sel obong e te blechob. Uaisei. Te dirrek el kmal mesaul tirke el, aike el obliil er a medal a ii el kora provide er sei kid el. Uaisei. Aike el candle. Sei kid el medal a ii, sei a headquarter er a tekoi el mekekerei el ngalek er a beluu er a Belau. Ka bo er kau. Ka bong e, Mister Wilter. Diak, ngak e kambes, me kemiu el teru el rubak a kmal soak el lmuut el mo er sel tekoi er a kabelment el uasei. Betok el tekoi er a kabelment a kora di diak bo dodengei. Ko diak bo dodengei e ng sueleng. Me ng tia kid a kerik. Elii ak mla er a hospital el mo omes er a toktang, e mla keruk, refill er a keruk, e merekong e a ta er a rechad a olsesei el mei el bita er ngak e kmal kekerei a ngerel el melekoi er ngak el uasei, Haruo, kau ng diak el sebechem el obo er a sel program er kemiu, e bo mkerir tia el, bo mdelii tia el kora concern er ngak el kmal ungil er ngii me ak uasei ngerang. E ng melekoi er ngii e ngak a mla dulii er tia el tekoi er tia el ta er a show er kid. El uasei ng betok a ikel case er a kabelment, me a lechub e ng tekoi el dilubech el kora mlo keriol el rechad a curious el sorir el mo medengei e result er ngii, e kora dimlak bo el tobed el mo bleketakl. Me ngka keriil a ngka a vice president er kid er a ngar er a mong el Antonio Bells. Oi. Ng actually le tia el kulekoi er ngii a diak el delebechelek, tia blal approach er ngak a ngka el rubak el melekoi er ngii el uasei, Ng kora ngar er ngii sel mle case er ngii el mlo tutakl. Me ng mlo tutakl e mlo defend er ngii me ng mlo er a kort, ng a kumdasu. E lmuut el kuk mla er ngii a ultuteklel el mo er a uriul er a bla le-audit er tia el tekoi a kumdasu e ng tekoi er a federal grant el mle er a Belau e mo er a bank el mlo er a ngodech el omsang el diak el tia el omsang er a Belau. E te ousbech er ngii. Me ng mlo meketiit er a audit a kumdasu el uasei se mle illegal tekoi, ng dimlak el kired el meruul er ngii. Me ng uasei ng ua di mlo er isei kid, e merekong sei kid er a bo luk a rebek el chad er ngii el me lmuut er chelechang. Sei kid a kuk tekingel. Me ng diak kudengei el uasei ng mla mo merek el case e ngii a kuk dimlak el rengesii me ng melekoi el uaisei. E ng di uchul me ak melekoi er tia el tekoi, aika kid el tekoi er chelechang e Joel, kau me ngka el rubak a Ngirmang, a dosaod er chelechang. A kurrenges er a rechad er a Olbiil el mla mo question el uasei, e a aika el tekoi el dechedecheduch me ng mo er a record. E te mo me a rechad er a public hearing, oversight, e mo okairir el mo er a ikel urerir. E kora di diak a action er ngii el mo el mong, a derrenges e ng kuk mla mo ngodech a omerolel a ureor er a kabelment. Melekoi el kirel ua PPUC. Me a bebil er a tekoi er a, ua tia el tekoi er a rael el longiis er ngii er chelechang el kora di diak dodengei. Ng bai kemiu a ouchais el uasei, aki mla mo medengei el uasei a leko ng ngar er ngii a kleai el basio er tia el rael el bo longetkat. E kora di diak omesodel el uasei ngera uchul e kede mo mengetkat, e ua ngera status er tia el mlo merek el contract me a loan. Me ak di kmo ikei a kambes el kumdasu e ng klou a belkul el tia el program er kid a doutekangel el mo lochob aika el tekoi me le bo er ngii a omesodel. E kumdasu e ng mo ungil er a rechad er a beluu me a rebek el chad a mo diak dololechedech a tekoi e kuk bo lolekoi a tekoi el mo uchul e kede mo confuse er ngii. Sei kid a kora soak el bring up er ngii. Ka hale di bring sel. Ka bong er bo er a idu. Sel tekingel a former vice president. Okay. E a kumdasu e ng diak el sal tekingel a former vice president. Tiang a bai el tekingel a public auditor. Le tia diak el ketengel a public auditor el me tuobed er a buai, loia a babilngel el mo er a rungerachel er tia el government el uasei ngka kid a tilemellii a ngera, me ngka tilemellii a ngera, me ngka tilemellii a ngera. Ng ngar er ngii sel case er a West me a government el ngilai a klalo e diak el harau up front, e create a schedule of payment with no interest at all. Se tilobed a auditor report el uasei ng mla violate er a llach. Ngak a mla er ngii a techellek el mengedecheduch er a obis er a special prosecutor me a ua ikakid el tekoi. Ak mei recently? Oi. Aikeng mekerang. E te uasei, a auditor a kuk auditor. A obis er a chad er a llach a di ngii el determine el uasei ngka a kiobal mo er a kerrekeriil e ng diak. Me a lsekum ng diak el bo er a kerrekeriil, e tirke el chad er a llach a uasei ng diak, a ilechang a kuk di mle report er a public auditor. Me ka hal kuk kerir tia el tekoi. Se, ko correct er ngak a lsekum. Ak lmuut el mo er a kerik. Me ng diak kubuchul program er a government el routine el bo el tuobed el dulu el uasei a result er tia el case a mekerang, me lak di dou oledechedech a tekoi me kuk me ta er a chad el uasei a tia dirkak el meruul me tia mekerang. Le ng diak omesaod. A kurrenges er a kuk beluu er a Merikel er chelechang. Sel lsekum ng duubech a incidence er a ta er a beluu el chad a uleboes el mad e te milkerang, e ng me tuobed er a news el uasei ngike el merreder er tia el bulis er sei kid el basio, a tela el klok e ng me tuobed el ouchais er a rebeluu el uasei tia ng ngera dilubech. Ng techa miltemalt e tela el chad, te ngera mlo er a hospital, ngera condition er tir e mekerang, e kemam a oureor er ngii er chelechang. E ngii a me ta er a ker er a ta er a chad el uasei, kom medengelii a boes el ulemoes, e ng uasei tia kid a dirkak debo er ngii le ng dirk merael a ker el mo er ngii. Ng di el sel kurrenges a kuk kabelment er kid, e tia kid a kisang e kambes. Tia el tekoi el uasei ng ngar er a under investigation a kora kmal mla mo routine el answer. Sei kid a ulak uasei tia ng diak a kuk ngodech el rolel, e bo lungil me a chedered me lak di dousbech er a it's under investigation a rokui el tekoi, e bo lemerek a buil, mo merek a rak, e dirrek el di uaisei tia el tekoi. Ka me kmo a comment er kau sei kid e Ngirmang el kirel sei kid el mle kot el issue el uasei sel kid el case er a Tony Bells. Me sel, se ng kirel, me kid el lolekoi er a idung, sel dirrek el betok el case er a government a kora, kede kora di mo mengelii e me, diak kede uasei, me ngera next step. Ng Olbiil er a Kelulau, ng kid el chad er a media, ng te bulis, te follow up aika kid el issue. Ng diak, ng kmal kora bleketakl el uasei a Ua ikel molekoi el uase, ng diak di el Merikel me a Siabal me a betok el beluu er a beluulechad sel dubech a meringel tekoi er a government, me a lechub e ng telemall me aikang. E ng di sei kid el taem, di le 1 hour later, me aika te tuobed tirke el bulis, tirke el oungerachel er a uaisei kid el uase, tia kid el tekoi a dilubech, e tia ngera uchul me dilubech, me a lechub e ng milkesakl, me a lechub e ng dirk medechel me aki di siraber el uase ngera mle uchul. El ouchais er a rebeluu, me chelecha el taem e ng beluulechad, te ouchais er a beluulechad. Me ng di kuk ngodech a teletael er a beluu er a Belau er chelecha el beches el kuk beches el beluu el ngar er a chelsel er chelechang, er a uriul er a 25 el rak el te dokuritsel. Ng kuk locha mla beob sei kid el kuk teletael el uase ng diak el ngerechelir a rechad er a kabelment el ouchais el uase ngera a dilubech er tia, ua tia el tekoi. Ua, e ka me di nguu er a, kede kmal di nguu er kid me a beluulechad. Se er a lemad ngike el, se er a lobos ngike el redil acting AG, sei kid el kebesengei er a Monday. E a Tuesday, er a tutau, e a governor a tilobed el olecholt er a kngtil a rengul er a, aika me tia el redel tia el telemall, le ouchais el uase ak mo er a ikel tekoi er bab el sebechek el tir tia el make sure me ng tuobed a klemerang, me a llemalt a mo el kirel tia el case. E sei kid er chelechang, e ng tilobed a tekingel er a Idelis el uase te mla arrest er a rechad. E elii el tilobed a tekingel el uase ng techa me a techa el chad a ngklid a bla arrest er tir, tirke el meruul er tia el telemall. Ka me di nguu tia kid e de bo er sel kuk, se er a lemeseseb a mlil a ngike el merreder er a NEA me sel ert er ngii, me sel ert er a kabelment el ngar sei. Ng dimlak el tobed a tekingir a ngii di el chad el oungerachel el lmuut er a uriul er a ta el sandei er a uriul el tobed a tekoi el uase te mocha olengit er a buai el uase bo dedak e dechudel a sesei el udoud el mo ngosuir ngka el chad. A kabelment. Me ng diak dodengei el uase me chelecha tiang milkerang, e a uchul te di mlo meruul er sei, a rechad er a news el ultebedii se er a eua klebesei er a uriul. Le te mlo er a rechad er a news e mo dik, me te ultebedii a news e eua klebesei er a uriul, e diak el tobed sei kid el mo. O ika me chelecha next week kede ua mo kldibel el oeak sei kid kuk mo mengedel a udoud el olengeseu er ngka el chad el miltemall a klok. E tia el telemall a mekerang. Tiang mera el investigation er ngii, te mla metik er a suspect, me a lechub e ng diak, mekerang a teletelel. E diak kom mesaod er sei kid. Ngera me a lorael el mo er a ureor e ng ua mlil mo mecherei er a obis er a kabelment. Se ta er a ker el ngar er ngii a chad el oudengua el mei el oker er ngak el uase, kau ngera me ke tilobed el mo er a omeral e diak mo ua mlil mo er a blim, e nguu el me mecherei er a kabelment. E ng diak, a kumdasu a ta er a mle, ng locha meringel el uase a ngar er a blil e metemall, me tia kid sel kot el safe, el ngar er a medal a blil a bulis, el diak el metemall, e metemall. Ng diak le ngak a sebechek el kural e kudengei el uase kom kesib a rebebil er ngak me ng ua mlik el mo er a blil a bulis. A dale mo, diak morreder a bulis, e kuk morreder a bulis, e kuk mo el mengkar er ngii. Me a problem a se mesel e metemall, e ng kid el tuobed kuk ngar er ngii a omesodel el uase tiang mekerang me a chad el oungerachel el uase, e le mla metemall a ua tia, le se kmal oberaod el telemall. Le kau me ngak el chad el oker er a blil e se bo medengelii sei kid el uase, e tirka el kuk, kede kuk di melekoi el news, a kuk tirka el kuk beloleseb er a blil e kede sebeched el oker er a blil e kuk beltuu, sosebii a blai. Me a kumdasu sei kid a, se tiang a kmal oberaod el tekoi, e kede kmal olengit, ng diak a ngodech el duchulel. Kede olengit er a rechad er a Belau, me a rechad el uase, ka me domes, olengit er tirka el merredered me a rechad el olab a ngerachel el uase, tia ng diak el kiriu el smodii a oldubech a bkais a meruul a lechub a meringel tekoi el uaisei. Ng diak el kirel mo tuobed, ngar er ngii a omesodel er a buai el uase tiang mekerang. Ng di ka le kede klerir tia kid el bo, Mister Wilter. Le kurrenges e menguiu. Ngar er ngii a babier er a di chimo el senator el milluches el mo er a Senator Sadang. El uleak a deruchellel er a obis er ngii. Me se ngak a chairman er a banking. E tia kid a tilobed er a simbung el mesaod a ikel coins. Me ak olengit er kau me mrespond, se official babier. Ng di urrest er a senator a mo er a TV e mesaod er ngii. Me a news, me a radio. Me chelecha te smodii a lak a henzi er aika el omesodel, me aika el kerrir. E ng di mo er isei e merekong. Tia kid a bai kmal lekok mo melekoi er ngii le ngak a dirrek el kuk mla mo er a renguk el uasei, kid aika el dolekoi, kele lak el sorir a rechad er a beluu a dolekoi, kid di dolekoi. Le ulak mle uaisei, a kurrenges a rechad er a Olbiil el mesaod aika el tekoi el di ua kid. Me kid a mesaod, me a rokui el chad a medengei, me a kumdasu a obis er a president me ng dirrek el medengei. Obis er a AG me ng mla remenges. E ng di tekoi a di lmuk er ngii el kuk mo er a ta er a rak. Me aika el chelechang a mla mo ungil a soal e Ngirmang, E ngike el kuk mo president er a next a mo er ngii. E a lebong e ng kuk me beches el chad el mo el uasei ng diak aike medechel e kemam aika kid a kuk mo oltobed. Me sei kid a bai kmal concern er ngak el uasei tia el tekoi ng ungil er kid, ng mekngit er kid a uaisei e kambes. Sei kid a kerir. Di a ngak a ng uaisei. Ak di obes er ngii el uasei tiang a diak dul uasei ng beches el teletael. Sei kid a ula. Ng di mla ngar er ngii, me ng betok a telemall. For example, kede di a lebo er a idung a blechoel mesaod er ngii. Aika el audit report er a public auditor el mo er a state government. Ng aike el findings er ngii a kmal kora ngar er ngii a terrekakl me a lechub e ng mekngit er a llach el omengitel a udoud. E a report a di mo er isei kid, e aike el report sel mo menguiu er ngii, e ng a copy er ngii a mo er a ngerang, a Ethics Commission me a AG me a ngerang. Me a Olbiil er a Kelulau me a. Me chelechang ng mla rullii a ngerechelel, e ngkang a diak el prosecutor el obis. Ng di rullii e merekong e send er ngii el mo er sei kid. E sel bo er sel aike el next step. E tia mo pick up er ngii. E ng mo diak, me chelechang. Se bai question er se ngera me ng. Ak bai ulemes er a Olbiil er a Kelulau el mle ositebak er a public auditor. E nguu tia el ngerachel el nguu el msa, se ta er a ngiluu el msa Minister of Finance. Me ng di mlo klou el tekoi er a reko budget me a ngerang, e ng mo medechel el dimlak el lmuut el mo tekoi el me lmuut er a. E sel kmal klou el oberaod el delebangel er ngii a Kambes a mlo mla siasing er ngii er a kesus, ng locha sel mo ouchais er ngii el uasei tia el tekoi er a baeb er a mekngit el kikiong el se ng 24 el miliol el loan el de ngiluu, e meruul er ngii, e metemall e mechiseksiik, e diak, e sel taem e dimlak a chad el kmo aika el ouchais el oungerachel el uasei ng mla metemall me te mla chemiis tirka el chad er a Italy, tia kid a telemellel, me kede mo mekerang er ngii, me kede kuk di mo omes, tir kuk mla mo mengedkat er a rael, me Sel sei kid a uchul me bla er a computer er a CIP. Ia, tia kid a ta er a tekoi el mle soak el melekoi er ngii el uasei aika el tekoi a uchul me ak kora mo telkib el kede mo ngar er ngii el di melekoi er tiang, a tia kid. A rechad er a Congress er kid me te mesaod aika el tekoi. A rokui el chad me te melekoi. Engdi samang kora di mo medechel me ak uasei tia kele bla lebo el teletael acceptable el mer kid. E kid di dongerodech. Sei kid a ta er a kerik. Me a lmuut el tang a lebo er sei kid el tekoi er a computer el ngar er a Joel. Ng diak kudengei el kmo ng dirk uaisei, ng mla mo diak el uaisei. Ng di tia el obis er a finance especially a mla er ngii a training er aika el computer a dousbech. Every day el sel bo merek, ng kirel el back up aike el information el mo er a ta er a safe el aike el, aika el CPU ngar er a ngklel el model el chelechang ng oteruul klalo e ng attach. E ng mo file el mo er a safe place. Le el meseseb a obis, me a lechub e ng mo er ngii a dolech, ngerang, me ng metemall a record. E ng diak el sebeched el di chemoit a record er a government, me aike kid a bo dolai el mei, el lmuut el omes. Me ng diak kudengei el uasei, at least e bo el tobed el uasei ng milseseb, e ng di dimlak el read a record. Le a kurrenges e te kmo uasei, tirka dimlak loleseb, te di mlo melai er sel ngar er a chelsel a computer. Me ng ngar er ngii a kuk bebil el mdu er a computer el uasei, ng diak, se kmal kekerei el klalo el diak dolemall er a, kede di mo kilderii tia el klalo el nguu el merael. Me te locha kilderii el nguu el merael, ng diak dodengei. Oi, e le aike uaisei, aike el computer a ng desktop me ng ngar er ngii tia el monitor, ngii tia el di ua screen er a TV. E sel eungel a tebel el ngar er sei a brain. Sel box, sel box, oi. Me a chad a mlo medobed a seng er ngii e kilderii aika el kldei. E me a keyboard el ikal ngar er ngii a ABC er ngii el dolab el type. E kmal tuobed a kerik a uasei. Ng mo ngar er tir. Tiang, te kmal target aike. Ngera mla er a chelsel aika el, sei kid el ker, a tilobed a babilngel a Senator Skebong. El date er ngii a September 29. El mo er a Director er a Public Work el uasei, ka mo ouchais el uasei, kele el kora ngar er ngii a telemellel a ureor. E a telemellel a ureor a ng ua ngera klungel el telemall a ngar er a el chelecha el bo el dibus aika kid. A kerir a ngar sei kid. Ng di mechela tia kid sel kmal kerior el uasei, el sel dubech a ua kid me klou el tekoi. E ngera me te mengiil er a news el otebedii, e mengiil er a babier a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mong, e mo ouchais. Sel kumes aike el teblo aike el babier a mla tuobed a hensir, sel omeleseb er a blil a kuon, me tia kid el se mla er a rebai er a gym. A kumes a ngar er ngii a hensir el tilobed er a elii, Idris, ng mla mo er aike el, mo er a senator el ker aikang. El aike mla mo ta el eru el Sunday, me ng mla mo ta el buil er a uriul. Me a ker a, Sel dubech a ua ikakid el meklou el tekoi. E ngera me ng diak el tobed a rechad el oungerachel el uasei tia kid milseseb a blai, le tia kid me tia kid a dilubech, me ng merael a siraber er ngii, le ngera mlo dibus me a ngera, e ouchais me kede mo medengei el uasei, le ikang a actually aika klokled. Aika klokled a rechad er a Belau me tia el baeb er a mekngit el dart er chelechang a uchul me kmal mekngit, tia bo de harau er ngii el loan, kau me ngak, a rechad er a Belau a mo harau er tiang. E tia el telemall e ng di chim me a lechub e ng ikal kikiong er kau el mo, me te kmal mo diak a sebechel el mo er a, el mo tuobed, me te kmal a klengar er kau, ng diak a sebeched el kuk di dengchokl e omes er tia el uaisei, e melemolem e ika kmal betok ngang. Me ng dirrek el a ta er a soad el bo mdengelii a sei, sei kid el omerechorech el mla er ngii er a obis er a CIP. Mle ua ngera teletelel, te mlo, a chad el mlo mengim er a chesimer, mlo melemolem a rubers. Aika kid a dirrek el important el ikal, el ta ngar er ngii a chad el kora ulemekall e milsa teletelel a chad, me lsebechel, me a rebulis el tobed el ouchais, el ngar er ngii a beluu bo el klekar el uasei. E a tia kora mlo ngodech a teletelel, me a lechub e ng ta el information el mesterir a rebulis, e alta mo ngosuir ta el investigation. Me tirke el melekoi me a extreme in this, sel bla mdelit er a tekoi. E ng dirrek el kede mo sebeched el mo suspect el uasei, alta omeruul a ngar er a chelsel sel obis. Sebechek el chad el chetik el mo aike el record a bo el tobed, e ng sebechek el oderii a chad el per ngii a kmekerang e mo uasei bum, bum ngai. Hale quote. A uchul me kede mo melekoi a betok el tekoi ngii, aika kid el diak a ungil el omes. Hale quote er a President Remeliik. E Moses, e ng merael el mo er a Siabal a lebo te meruul er a fence. E aika el fence a mei el mei er bab, e ng ngar er ngii sel chelemulel er bab el ua lorreked er a ngar er a rikl me ng diak el sebechel ngii meklii el mei er a chelsel a blai. Me ng mlo el kmo er tir el uasei becheruii tilechang. Le remlemiakl a ngar er a chelsel me tuobed. Ng diak a melemiakl el ngar er a ikrel me tmuu. E a kumdasu el sel fence er a CIP, a kired el mecheruii el bedul a chelsel, e ng inside job. Inside job. A lsekum ng diak a information, e ng inside job. Diak di el uaisei, ngak a diak police me a skuul er a criminal, me ng di kid a orrenges aika el tekoi el ngar er a news er a beluu er a Merikel. Sel lsekum a kmo el uasei ngak a ngar er ngii a chad el mla mekodir a bechik, e a kot e tirke el investigator a mla kot el mo er tirke el kmeed er ngka el chad. Kom mla mesa sel program. Uaisei, uaisei. E ruchei er a lebo er a outside. Le ng usually ng me tuobed el uasei ng bechil a ngiluu el mo mo. O, le tela actually ng ngar er ngii study el uasei 70% er sel tirke el di mla telemall a blechoel di kmeed er ngii. Kmeed er ngii. Me ng belkul a uasei. Me ng belkul a uasei se er a kilotochel a rebulis e te mle protect er tir. Ng aukai. Ng mera el renguk el, tirka ochelled el buik me ng. A kumdasu a important el dirrek el ungil bo dodengelii a uasei. Me chelechang se mle October telang e te break in er ngii. Ng di still e ng dirkak a official el tekoi er a government el me ouchais er a beluu el uasei ng tiang ua. Me a uchul me ng diak lodengei el uasei. Di mla er a police blotter, oi. Kede expect er sei, a lechub e ng sei a diak. A bai kot el klou el tekoi el merael me kede mo kautoketok er ngii a resenator me a rebeluu, a uasei ng mekerang a bo do raise a fund el omechar a mlil ngka el ta er kid. Oi. Bai sei kid a kmal rurt er ngii a government. E aika el klalo er a government el miltemall me tia el, tia el klou el telemall el zero tolerance el obis. El seleseb a diak a chad el medengei el uasei, e kumdasu e ng diak bo debetik er ngii. Okay. Le kede mechesang el raise a fund, ng diak a ta er tir el mechesang el investigate. Okay, hale, Ngirmang, a kuk nguu tia el meskau me de bo er a kuk topic er kau, tia el kuk di merael el mo chang. Sel kuk soam el kuk topic. Diak, ngak a kmal, a kuk topic a ua tia kid. Mla er ngii se klaiungad er a omius Belau er tia el mlo merek el weekend. E kumes a rengeleked e te ngilai a kot el betok el nguked. Aike el gold a kot el betok, a kua mlo ongerung, a Saibal ongedei. Me a kumes er ngii ng ungil e ng tekoi er a klekool, el kangkester a daob, e kid a di meliuekl er a daob. Ng chimo er a tekoi, kmal, kid a kuk mo rullii me kede mo osemong er ngii, me ng mo sebeched el kuk mo champion er ngii, le ng chelecha kid a kuk kid er a sel Micronesia kid a top er chelecha el sils. Me ak kmal olengit el omius. Omius el mlai. A redil, di sel a diak. Me a resechal me ng ngar er ngii a ngilai, o diak, o, sei, a redil a ngilai a gold, a diak. Uaisei. Diak, sei kid, o, diak. Uaisei. A lsekum a redil a kuk mechar a daob, e a resechal a kirir el mla mesei. Uaisei. Kid a chad er a sers. O, me ng chelecha sei kid, chelechang a klou a ultutelel, e merekong e a elii e ng mla er ngii a conference, a press conference er a obis er a president. A president a ouchais el uasei, se er a lorael el mo melebotem, e ngka a mlo er a Siabal e mo er a Norway e mlo er sel Ocean Conference. E ouchais el uasei sel Ocean Conference a mei er a Belau er a next year er a August 17 me a 18. E merekong e mla mo over er a 10 million a udoud el raise el mengud el mo sei kid e tiang kmal klou el tekoi. E mo er ngii er a gym, National Gym, me te mo improve er sei kid el udoud me ng mengedmokl er sei, el mo ngar er a 300 el chad el ngar er a outside el mei, e kmal klou el tekoi. Me ng sei kid el kuk tekoi er a ocean a ta er a ikel mo soad el climate change, me aika el plastic el di mla mo ruul a Pacific me a daob. Me ng, a kumes e a uchul a kora mlo ouchais er tia el tekoi er a omius, a kmo se, ng tekoi er a klekool er a daob el kora dimlak dekaiungad. Di ka bek er a, at one time, e bo er a idung, ke medengei el uasei a Ngchesar a mle bit er a Irrai. Ng kora sel ngar er a eungel a did. Sei kid el kal, ng di mlo diak a mlo stop a ka bek. Me ak mo, ng mo er a klekool er a daob el kired el kuk mo melisiich er ngii. E kid tia el kora kuk mo mengedmokl er tia kid el klou el Ocean Conference. Ng ta er a ikel tekoi el kumes el kuk ungil tekoi el mla dubech er a beluad me ak kmal di, ngii te uasei bo dolisiich er ngii, e bai bo domuchel er a elementary school. Er a rengeasek el mo bo kuk se mo ngar er ngii el klekool er a chelsel a Pacific el de meduch er ngii e mesisiich er ngii. Me ngak di odersii sei kid el kuk a soak el uasei bo el tia klou el tekoi el mei er a Belau er a next year, bo de mengedmokl er ngii, kuk de kldmeklii a beluad el kuk kirel el. Ak medengei a ngar er ngii kid el meringel el tekoi el mla dubech. Me ng kired el kuk el mo klekar e make sure me kede kudmokl aika kid el bla aika el dosaod. Le lak e tia el beluu a sebeched el nguu a beluulechad el mei. E merekong e di kuk, a lsekum ng uaisei, e kuk teletael tia el beluu, kuk diak a soad el mo omes el uasei tirka el beluu a di chemoit aika el meringel el tekoi me di dubech el uaisei. E merekong e di kuchais er a chisel a beluu er a Chile er a tutau. Chile er a South America. Ngike el president er ngii a mla tuobed el stop a teblo el summit er a beluulechad el mo er ngii er a Chile er a December. Le a rechad er a beluu a mekiis el mla mo march er a rael el kirel a telemellel a iosang er a beluu. Me a rechad a mla metemall aike, me te di oumarch me ng ngar er ngii a mla kai mekmad, me ng uasei a kot, e ak stop aika el rokui el conference el mei. Ng diak el mei, le tia a kot el oderuchall. Me se beluu er a Lebanon, el ngike el beluu a dirrek el mla, aika el merekong el ta el Sunday, te mla mo er a rael, te ngodech a rael, mla stop a beluu. Me ngike el Prime Minister a mla dersii a resignation er ngii el mong, e a rechad er a beluu, e a rengalek a lemekekerei el chad, tirkei a leaders. Te uasei, tia el delengerenger er ngii a government a mla mo kirel stop, ng kom di tuobed el rokui. Te oldik er a merreder er a government. Me ng di bo dengelii sei kid el uasei, a beluu sel bo louedikel, e sei kid sel debo er ngii. E diak a soad el mo er sei. Ng di ka mo orrenges er tiang, le ke mesaod er a 2020 me a sel kunguiu er a news er a rechad er a news me a rechad er a tekoi, it's a high level conference. Ng di conference er kemiu. Sei a belkul sel high level. Le kemam a low level a diak a kangkei er kemam er sei. Ng di sel obo er a news, e a labor me a permits er Belau a mla me er eou er a 22 el basent. Alii, ng merael el me er eou. Tourism er Belau, me ng merael el me er eou. Me ak di nguu osengiu el mo er sel mla er ngii er a kuabes er sel mlo merek el Sunday. Tia el UN Day. Ng kora kmal ungil dolech el ngilasech er a kuabes, e mo merek e kom a bedengiu el rokui, e ngii a mo medechel el di kuabes el dimlak lemeker a chimo el sens sel beluu er a kuabes. Ia, ia, ia. Mo kora el uaisei. E a rechad el mla er a bo el Belau el rokui a mlo merek er sei. Ng dimlak omnga a udoud er a government el ngar. Ng diak, aike el national government a mirruul er ngii. A kulekoi er ngii a uasei aika el tekoi sel deruul el mo er a beluu, e ng ngar er ngii a benefit er aike el beluu. Me se mlo benefit er ngii tia el park. Ng di economically, e ng diak a continuation er ngii el tekoi. Ng di mlo merek e mad. Sel celebration er a 25th anniversary er a kabelment er a Belau. Me kede di kilberruul, le ng betok a udoud er a kabelment el mlechoit. Ng dimlak a revenue el denguu er a sei kid el tekoi. Me ngak a bai uasei kang, tia el rokir el dongetmokl er ngii el 10 million me a rokui el tekoi er a kabelment el mengetmokl el kirel a 2020. Ng high level program. Le kemam a ki di mo uriul e mo melekoi e kemiu a dedu el lola $10 million. A da, se ng du $10 million, ngar er ngii a revenue el mei er a beluu er a Belau. Ngar er ngii a betok el facility me a lechub e ng blai me aika el mo mengetmokl. El diak di el host a kabelment. Ia, ng di. Ak di oker. Er a isei el ngar er a kuabes, le a kuk omes er ngii el uasei, me a lemlak a revenue el mo er a state government, e maybe tirke el bek el state el mla er ngii a marketing er a, a kuk mla er ngii a techellel a, el kuk mo ta er a uasei, sei me a mla er ngii a udoud el. Diak, ak kmal agree er tiang. A kulekoi er ngii a uasei, aikang di ua dolech el di mle kuk mad. Ng diak de lomeldul el uasei. Me a klukuk el mong e a kuabes el continue el sebeched el debo er ngii, kede mo el mo lunch. Sebeched el debo er ngii a rengeleked a picnic, kede mo, you know, di park, di mlo medechel e merekong. Me ng ua di el dulchotii a kmal ungil e ng kot el klebokel el beluu er a desbedall a kuabes. Ng di a uriul er isei, e ng di mo er isei e merekong. Ng diak el sebechem el kudmeklau er chelecha el weekend, e kuk kau me a rengelekem, e di mo mekall el mo le ng diak a ngera el oteruul er ngii me a diak el ngera. Me ng kirem el oba kelem el mo di ua bo er a chelebacheb. Ng di aika el meklou el ongdibel me a conference el mei er a beluu a kmal ochudii a kmal betok el chad el mei, le ak ua di estimate er a uaisei kid, se a lsekum te ngar er a 300 el chad, tirke el officials el mei, tirke el kuk bebil er a omtechei el kakerous el chad el mei er tiang el mei er sei kid, a kmal mo betok el kede locha mo cheduch er a ngar er a 2,000 el chad, soal di mo meseked aika el hotel, e te omechar a kall, e harau a room, me ng kuk mo income el mei, ng di a question er a se, kuk di sei kid el ta er a beluu er a Hawaii a uchul me a ungil a tourist er ngii, aike el conference el mo er ngii me aike el ongdibel, me te uchul me di aike el hotel er ngii a di merael, me a question er chelechang a se, mekerang a uaisei kid sel lemei, e ng ngar er ngii a denguu er ngii. Me ak di omdasu el uase sel lemei aike el, sel tia el gym, aike el mo meruul el blai me a lechub e ng basio er a Belau, el kirel sei kid a locha mo medechel el kuk sebeched el mo ousbech. Ng locha sei kid a kuk side er a line er ngii, ng di dirrek el uase, ng locha sebeched el kmo attract a betok el conference el mei er tiang. E ng kuk mo uchul me soiseb a udoud er tia el beluu. Mo ungil. Kid a ngar er ngii a kot el ngar er a bab el conference el mle attract er ngii. Tourism. Mlo 150,000. Omcheck a number e ngar er a 12,000 er a every month. E kede odelcheklii me chelechang merael mei er eou. Me ng eou er a number, ng eou er a program, le ng sel dedu ng eou er a number, e kid a oldechelakl a number me ng diak bo de too much. Ak di mo melekoi aike el lolekoi tirke el teru el buik er a Dubai, bla interview er tir er a air. Te uase a 1973, e ng diak a retourist el mo er a Dubai me a UAE. E chelecha el sils, e a 15 million a retourist el mong, e 1 million a rechad er sel beluu, e 9 million a rechad er aike el kakerous el beluu er a beluulechad el ngar er sel oureor, e kiei er sei. E ngii a ongedei el merael el beluu er a beluulechad er chelecha el sils, e 1973 tia mle chebuul el beluu, el di ua ikid el, ng lmuut el mle chebuul er kid. Me ng sei kid er chelechang a ng eou er a ikel ke blechoel melekoi er sei. Ng kirel ngar er ngii a plan. Ngar er ngii a keikak, ngar er ngii a uldasu el kirel a beluu, e kede mo dmokl er ngii el olterekokl el uase, ngera klou a ultutelel el ruoll er a kot me a ongeru me a ongedei me a ongeuang, e mekerang e kede mo meruul er ngii er a tela el rak, e tela el iosang el bo dongedmokl er ngii, e tela a rechad el bo dousbech el mo oureor er ngii, me a rengeleked el ongedmokl er tir. Me ng sei kid a, aika el tekoi el dolekoi a, ng diak el sebechel el mo mekedmokl a tia el beluu, me a ngii di el beluu er a beluulechad. A lsekum kuk di next government a mei, te kuk nguu tia el beluu el kmo mesaod a ngerang. E kuk next government a mei, kuk mesaod a ngerang. Ng diak el sebechel a beluu el mekedmokl el uaisei. Ke mla mo merek? Ka bo. Ng diak, ak di oker el kede mla mo repeat a bebil a tekoi. Oi. Le ng tia el tekoi el mo saod er ngii er chelechang me a losaod er ngii a Joel a bla dechedecheduch er ngii. A kumdasu e ngak a kmal remember er ngii, le ngak a mle question er ngii el uasei, kid ngera kede oureor el kirel. E le tia el molekoi er ngii, a dolekoi er ngii, el ua dedu el uasei, kede mla mo tuobed a ikrel Belau el ngar er aika kid el meklou el tekoi. E ngak a sel point el kulekoi er ngii a mo uasei, ng kirel mo er ngii a policy er kid, tirka el leaders er kid el uasei, kede mekerang e doruul er Belau er chelecha el taem er tirka el chad el ngar er a chelsel, bo lak el tuobed el mo er a bebil er a beluu, mo er a Merikel e lak el mei, bo lsebeched el improve er a delengcheklir a rechad er Belau, me le bo lsemeriar el ngar tia el beluu, e bo dosaod a ilechai kid el tekoi. Sei kid a blechoel kulekoi er ngii me ak blechoel melekoi el uasei, kele ungil leaders er kid a lebo loterekeklii a policy el uasei, a total resources er Belau el rokui e Kambes a bla bo dodengei. A udoud el ngar er ker el mei me a doruul er a chelsel Belau me ng ngar er ngii, me aike el kuk di klisiched er a ureor me a tekoi el doruul, bo lemoterekokl el uasei ng tela el basent er a resources er a beluu er Belau a mo kirir a rechad el kiei er a chelsel Belau er chelechang. E kirir a delengcheklir me aike el rokui el kedmeklir. E bo de kuk domakes el mo er a tekoi er a outside. Le ng diak el ngerang. Tia kid el problem el bo lekoi er ngii a uchul me a rechad a dirrek el di a cherodech el mo me a meruul aika kid el betok el toy, me leseb a blai me a ngerang, me kngit a delengchokl er a Belau. Me ng di kuk a onai er a tekingek me a kumdasu er ngii, a onai er a report er a president, le kurrenges er ngii er a news conference er kemiu e Kambes e ng uai a sound er ngii el mo er a beluu. Ng diak kudengei, ng di sel kurrenges e ng uai a kmal ungil a tekoi er a Belau er chelechang. Ungil a economy er ngii, kede ngar er a high end, kede ngar. A question er a sei, ng ungil mo er a rua tang. Sei kid a kumdasu e ng klou a belkul el tekoi el kirel el mengedecheduch er ngii. Ng di ng diak el sebeched el di kid el ngar er a Kausisechakl e dolekoi er tia el tekoi e bo el tekoi. Le ng a beluu er a Belau er chelechang el ua bek el beluu a lmuut er a tekoi er a politics. Kid tia el melekoi er a sengkio er chelechang. Ng ikel lolekoi a Kambes a dirrek el kmal kumerang a tekoi el uasei, ng diak di dolekoi er kid a chad er a beluu. Ka me doker er tirka el sorir el mo er a kingall el uasei, ka obong e ng mo ngodech a teletael el mo ngerang. Me louchais er kid me ng chetid e dulu a sei ng diak. Bo mechelellakl e kuk lebotel. Ng di diak dodengei le ngak a mla er a cheldecheduch er a beluak er a Ngeremlengui. Te dirrek el uasei, ak di mludus me a rubak el uasei ngak a soak el mo governor e mong. Ng diak musaod er ngak. In fact, ng ngar er ngii a bla bo kudengei el tekoi el uasei, kemiu a lsekum kom mengetiit er kemam el uaisei, e ng diak el soak el mo meruul. Ng diak el soak el mo governor. Me ng belkul a sei, kid a dosaod er ngii el tekoi el uasei, be mtobed er a buai, me mdechedecheduch, a dirkak bo le acceptable el tekoi el ua ikel lolekoi a Joel. Kemiu tia el melekoi el uasei kede mengerodech er tiang, e a tobed a skoki er a kebesengei a ngar er ngii a rechad el mo campaign er a kua me ng diak lorrenges aika el dolekoi. Me a lechub e ng diak belkul er tir. Sei kid, me ak uasei, me ng kuk bai domes el uasei, kid kele cheleuid er a tia el dolekoi er ngii. Bai kuk te bo address er ngii el okiu a ngodech el rael. A dang e Ngirmang. Kede mo march. Ng diak, ng uaisei. Kid a medengei a soad. Kede medengei a soad. Le ng diak a chad el chetil a ungil skuul, me a chetil a ungil ukeruul, me a chetil a ungil rael, me a aike kid a soad. Ng di sel uasei, kede okiu a ngera el rael, e reach er aike kid el goals er kid, a sel kau kuk ngodech a uldesuem er ngii, me ngak a kuk ngodech a uldesuek er ngii. Le chelecha, sel kuk kumes er tia el government er chelechang, e a focus er tir a ngar er a tourism. Me te mla kudmeklii sel tourism policy framework. Se ngar er ngii el ua el kora meskid a msa direction er tia el government el uasei, a lsekum kede omekeroul er tia el tourism sector, el ngii a klou el omecheluch er tia el economy er kid, e kede mekerang e smisichii, e maximize a natural, me a historical, me a cultural resources er kid el kirel sei kid. A di question a uasei, me ng ngar er ngii sei kid el tourism policy framework. Me kede kirel ker er sel chelechang. Kede kuk kirirellii e sei kid. Hale kungel. Di mo er a ikel di mlo medechel er a tana. Hale kungel er a tekoi el uasei ngera uchul e ng diak el uaisei. A kot, e kid el chad er a Belau, mo lmuut er a leadership er kid, a diak di unified er a uldasu. E ng kired el mo, ng diak a rechad el di mo ta uldesuir a kmedengei. E ng di ng kired el mo mengull er a basic principle er a democracy. Le sei a dengar er ngii. A finance, e ng mo merek sei kid, e ng kuk mo er a Minister of Finance, e ngii a kuk request er a bank er a Taiwan, me te otebedii sei kid el mei, me te kuk nguu el otebedii, me ng, le ng, a ta, mo di nguu el rokir, e kede mo harau a interest er ngii. Me ng kmal diak el make sense er tia el uasei. A kot e, ng ngar er ngii a development bank el meruul er a blai. Ng ngar er ngii a housing authority el meruul er a blai. Ngera me ng diak di, kau el Minister of Finance me a government, di bo mnguu sel 15 million el mei el lolia er a development bank, le ng bank, el oltobed el mo housing authority me ngii el meruul a blai. Le aika sel oltobed a, sel nguu a chad el mong, sel meruul a blil, e ng mo start el harau er sei. Me sel mondai el uasei, mo pay, sei kid e mo start el pay. E merekong, osisiu el taem e sel bo loruul aika el blai. E tia el economy, tia el beluu, tia di mo meleot el chimo el beluu, le ng mo klou a ureor el merael er a Oreor me a ikrel Oreor. Tia kid a mondai el uasei, ngera me kom rirellii a housing authority, a housing commission, me a minister er a finance, el mo er a delongelel a development bank, me a tia el housing authority, me a rechad a mla loan. Ng diak di nguu tia el udoud el nguu el lolia er a development bank. Question a se ng dirkak a chimo el sens el tuobed. O, ia, a development bank a sel report a uasei, ng ngar er ngii a 1.3 million el dirrek el bla mkedmokl, e kumdasu a Kambes el chad er tir, el kirel mo ongiu er sel udoud, me ng mo modak e ngar er a 2 million. A kirel ongiu, e dirrek el dirkak el tobed a udoud, e dirrek el dirk mo melai er a housing. Tirke te medengei el uase tia el tekoi el dolekoi er ngii. Te medengei el uase tia el tekoi el dolekoi er ngii a crisis. Aika el dedu er a normal government el meleng a udoud e meruul a blai. Ng di, don't forget, tiang a crisis. Doltirakl a tekingel a remerreder er a Belau. A crisis, ng kais a meruul. Ia, da, te kuk dilu er a rechad er a Olbiil er a Kelulau, se tia kede er a crisis. E tiang ko el chad dilubech er a eua el rak a mla me mong er a. Ng diak kudengei, ng di, tia se er a lomera el mondai er ngii el te uase it's a national crisis. Tia el tekoi er a housing. Ngak a kmal di kudengei se, ngera me te kuk create er a housing commission, e kuk mo er ngii a Minister of Finance me mla udoud. Aika me ng diak, crisis. O, diak di nguu a udoud me sa bank me a housing authority me mo start el oltobed. Ng di sei kid a kumdasu el uase ng betok aike kid el tekoi el bla dedung e Kambes. Kmal betok. Kede ulemuchel er a NG, ngar er a public auditor. Oumesingd er a tekoi el dilung er a bekord 2 years e kora dekot el mer tiang. A dirk domelekl. Le ng diak a chimal a kabelment el correct me a lechub e lotobedii a end result er sel kuk chimo er a tia el subject. For example, tia el tekoi er a NG, ng mla mo er. Tia el tekoi er a public auditor me sel ngar er ngii a vice president er a Bells, ng mla mo er. Tia el seseb er a supply, ng mla mo er. Aika el rokui el tekoi ng mla mo er. You know? Me ng, ak kora lebebil er a taem ak bo mechitechut a uldesuek el kmo uase, kid a kele de sal kuk mla chengelakl el mo el di olechoid er tia el government el di oltobed aika el kngtil el diak a chad el omekerreu er ngii el tekoi. Kele di kid el ta omekerreu. Ka bo Kambes. Diak, sei kid el domes er a taem e ng kora di mera el mong, me ng kora meskau a techall. Ng diak, ak melekoi el ng lolekoi er ngii a Joel a sei kid el kele di kid el ta. Me ak dirrek el question er sei. Ng di ngak a melekoi el uase elii ak mlo er a hospital, e ng mei a chad el uase bo mdu el mo ngerang, mo ngerang. Me tia a ngar er ngii el problem. Ng diak di kid el ta omoid er ngii. Di, ng di tia el mesaod er ngii. A ulak melekoi e Kambes e ng kmal chetik sel krengesii a statement el uasei, kid a mla mo, kede mla graduate el mo diak el sebeched el melai a grant. Le kede mla mo sebeched el high income, mla mo high income. Mla mo ungil besud, betok a udoud. Me kede kuk mo high income country, e ngii a beldubech a tekoi el uasei, te betok el chad er a Belau a diak a blirir. Bo docherar a blil a director. You know, se ng diak el sal mla er a tekoi. A ulak mle uasei omorreder a rechad, e de bo er a rechad. Me sel dedelii a tekoi el mera el tekoi el reflective el mo er a rechad. Ia, okay, ka hal, tia el di medechel a di sesei el bung. Oi, me ng mo diak kulekoi. E ng diak, e le ng kmal important a point er kau, me ng soak el dirrek el di nguu a comment er a Ngirmang el ng kora medengei el aika el tekoi er a sengkio, tirka el remurt el mo president. Ka me kmo meskau a Ngirmang e ng kora nguu tia kid el point er ngka el rubak e ng kora guide er kid el discussion. How to lead. Oi. Diak, se er a kot el ureor e a Arnold Oilouch a mle announce el uasei ng rirurt, e ng mo remurt. E a ongeru el ureor e a kuk a Surangel a, me tirke el chad el volunteers el olengeseu er ngii a mlo kldibel el kuk mlib er a teletelel a urerir er a Ada, ng uaisei e te dirk organize. Me sei kid a mla mo olta a tekingel a President Johnson el uasei ng mo remurt, e olta moktek me a Allen. Tia kid a taem le ng ungil e ng dirrek el ta el rak a medechel. Me kede oureng el uasei ng bo el tobed tirka kid el mo remurt el teuang. E bo el bleketakl el ouchais er a, bai, chelecha el taem a uchul ng ungil a mereched me tuobed el ouchais a lebo te mo mekerang. A siasing er a Belau, kede kirel ker. E ngera problem er kid. E a lebo te mo, ngera te mo kudmokl er a chelsel eua el rak. E ungil me ng dirk sebeched el ungil el omdasu, e diak derurt er a rua party, me a rua barbecue, me a trip el mo er a rua Guam, me a rua Hawaii, me aikang. Me sel ungil el omdasu e mesaod aikang. Sel dorael el mo ongeteruich me a ongeru el buil er a lemei el rak. E ngii a mo bleketakl, me se a lsekum ak mo luchesii a ngka el chad, e tia kid a mo mekedmokl. Me ng chetik me ng diak bo klechesii. Me a lechub e ng soak me ak mo luchesii me ng mo, sel bo ng rullii. Me ng klou a ultutelel a bo de ungil omdasu se, e bo a idung ka me ke ta el ngar er a politics le me sel mo er a tekoi el kired el mo sel uasei ngka a dak me a lechub e meskak a kelek me a lechub e kirel mo medechel. Me a party kired el mo, a lsekum ng diak, kede remurt er a klauchad, me a klausechelei, me a klaudengei. E kede mo melemolem er tia kid el de ngar er ngii er chelecha el sils. El mo, e tia el beluu a di oldengelengel. Me ng kmal klou a ultutelel a mekedmokl a, Me ng kede melekoi er tirke el, kemiu el chad el oldubech er tirka el chad el mo remurt me a rechederir, bo mo melekoi er tir el uasei beim tobed el ouchais aikang, bo lebleketakl. E a bo lemellomes a rengud a rechad er a beluu el mo medengei el uasei ngera a telemall er tia el beluu, ngera ruoll, e ngka el chad el mo mekerang, e de ngiltii a chad el mong, e ng mo ungil beluu. E kid tia el omes a beluu, a beluulechad er chelechang, betok el beluu a mla mekiis a rechad el mo oldechelakl er a remerreder er tir. Me ak di sei kid a ongtik el uasei bo lemellomes a rengud e bo debeches el kmo, ei, a lsekum ke mo, bo mdu ikang e bo mkedmokl. Me a lak el sebechem e de kuk di kau el tuobed. Ng uaisei. Ia, ngak a oumera er tirka el tekoi el molekoi er ngii me ng ak mlo sebechek el oudengua el mo er a former senator Alan Seid Adelbai. Le ng ak dirrek el mla er a, ak mle dibus e ak mei, ak omes er a team er ngii, te kildmeklii a statement er ngii, ng tuobed er a Olkiung el buai el uasei ng mla declare el mo vice president, mo president er a beluu er a Belau. Soal mo remurt. Me ak mle siotai er ngii. Mo ongeua, a kot el ureor er a 4 el klok a tedobech e ng me dengchokl er tiang. Le ng soak a bo lo, soak el mo ask er ngii a ikel ngar er a bdeluk el tekoi el uasei, a lsekum ng soam mo merreder er a Belau, ngera me a ngera me a ngera sebechem el mo remuul. E aika kid a kau tia el orrenges er a Kausisechakl er aika el molekoi el ta el rak. Me kora ko correct er ngii. Me a lechub e ng bla mdung a bo krir. Le ng mle invite er ngii e ng kongei. Me ng mer tia el 4 el klok er a kot el ureor. E mo officially ng mo ouchais er a program er ngii el me ngak a oker a ker er ngii, e ng kudmokl el mo. Ia, e kid a rule, sebeched el invite er a anybody el mer tiang e ng mo er a ikel rokui el soal. Tirke el ochellem er a vice president me a lsoal e ng mei. Me a Surangel me ng uaisei. Me a Surangel me ng uaisei. A mesaul e, bo er a idung e, ng di medechel a 6 minutes, me kede mo er sel closing me kede omuchel er kau e, Mister Wilter, 2 minutes el mo er sel, e mer tia me ak chesmerii. Oi, ngak a closing er ngak a di uasei. A kumdasu e kede melemolem el ngar tia kid el tekoi er a sengkio le chelechang kmal ungil taem el dongedecheduch er ngii. E ak di dirrek el dirk kmo el uasei, ng ngar er ngii a need er a kabelment er Belau el mo sebechir el ouchais a status er aika el betok el teleu el report er a auditor me a ngar er a news el uasei ng ngar er a mla metemall, ng mla mekerang a sewer line, ng kirel ker, ng mekerang, a kumdasu e ng kirel bo dodengei. Me lak lebo ngike el mo merreder el kuk beches el dulu el uasei aika se er a kmei e tia kid a mle teletelel. Bo dodengei er chelechang. Le ngar er ngii a bebil er tirka el remurt el mo er aika el obis er a governor el uasei, e se er a kimei aika mle uaisei me aki di melemolem. Okay, ka bong e Ngirmang. Ng diak, ngak a kmal kedeb a sel ongtik el, e a ongtik a kmal di mo er a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Ngak a kmal ungil medengelii tia el system el ngar er a chelsel er a constitution, le kmo er a uchelel el mer chelechang e uldubech er ngii el uasei ng bo el uaisei a kabelment er kid. Me ng kirel a rechad er a Olbiil er a Kelulau a sebechir el kubi er a judge. A rechad er a Olbiil er a Kelulau a sebechir el kubi er a president me a vice president. A rechad er a Olbiil er a Kelulau a sebechir el remuul a llach el oltirakl a kort me a president. Me ng ak kmal olengit er tir e kumes er tir, betok er tir a kmal sechelid e kmal kaodengei a kumes er tir e te kmal mechesang er a ureor a bedengir, me a omerael, me a betok el tekoi, e chelecha me a temel a politics el mo campaign, e a kumdasu e ng telkib el cheloit a klemat er a ureor er a Olbiil er a Kelulau. Ngak a mla chad er a Olbiil er a Kelulau. E mle nimb er a ureor er a Hawaii State Legislature, mo er a Palau Legislature, Congress of Micronesia, el mo er a Palau Congress, me a Koror State Council, me a Ngchesar State Council. Ak telkib el ngar er ngii a aware er ngak er a ngerachel me a ureor el sebechel el kldmokl el mo ungil. A rechad er a Olbiil er a Kelulau a bo lungil rullii a ngerechelir, e tia el beluu a kmal mo ungil. Me ak kmal di olengit er tir el uasei, ak medengei. Ng di kumes er kemiu, kid a omes er kemiu. Ng kmal tela el taem el kuk bla bo er a belumiu, mo omes a telemall, e mereng a uldesuir a rechedemiu, me aikang e bo er a ulaol er a Olbiil e meruul. Me a kumdasu, me a dirrek el ak medengei, betok el chad er a Olbiil er a Kelulau a kuk call er ngak el uasei, e ka bo msiik tia, ka bo mreport tia, ka bo mreport tia, me ak, ng diak, a kumdasu a ngerachel a locha ngar er a remeruul a llach. Tia kot el mesisiich el tia el kabelment er a Belau. Me a ongtik e kuk er kemiu el uasei, me ng di a ta el rak aika kid a kmal betok el tekoi el mla me duum, me mo merellii a ngeracheliu el mo ungil. Saul e Ngirmang, e le kora kar bo er a idung. Oi, ngak a oumera el uasei a rokui el tekoi a omuchel er sel kot el uchul. Ng ngar er ngii a sengkio er a Melekeok er a chelecha el mei el buil. Ng ngar er ngii a sengkio er a Ngeremlengui. Ng ngar er ngii a sengkio er a Imeliik er a uchei er a end er a year. A lsekum aika el beluu a diak loterekeklii a mera el teletelel a politics er tir, e te mo cheteklel a national government. Mo diak a deruchellir. El chelecha el taem e sel momes er a state government el rokui, aika el state government el rokui, e te mengeluch er a delegate me ng otobed a udoud el mle mesterir. Ng di ta el ngike kid a dongeluch er ngii er chelecha el taem. Le ng diak a kerrengel aika el state el dodengei. Me a lechub e ng ngar er ngii ng kmal minimal. Sel kot el klou el result tia el government er a state a national government. Me a di ta el rolel e kemam a ungil el udoud a omoiak a delegate er kau el ongeluch er a rekalik er ngii. Le sel momes er a sel lorous er a national budget, e te uase, kom kmal mlo mesaul el otobed a udoud el mo er a bai er a belumam. Kom kmal mlo mesaul el mesterir a ududir a remechas er a belumam. As if aika el state government a klekool el government. E a uchul me ng mo klekool, aika kid el sengkio el merael mei a diak a ta er ngii el remurt er tia kid el level el dosaod er ngii. Diak a ta er tir el mo dechor el dulu el uase ngak a kbong, tia kid el rael er a Ngermetengel el mo er a Ngechemesedel a krellir a next 4 years. Diak aika kid el cheldecheduch. Kede di cheldecheduch er a ngar er ngii a ududir me a cheral a chelucherir me a obis er tir el ngar er a Oreor. Me ak di uase aika kid el terir el beluu el chelebangel a sengkio er tir, mrellii a politics er kemiu el mo solid. E msiik a chad el mo omtechei er kemiu el orrurt er a belumiu. A lak, e a delegate a ngkei a mastermind er tia el rokui el government. Sei a uldesuek. Mesaul er a Bo er a Idung, e mesaul a Ngirmang me a Mister Wilter. E sei a mo rokir a program er kid er chelechang, me kom kmal mesaul el kmo sebeched el dmak er chelecha el belsechel, me sel kuk mei er ta er a Sunday, e de lmuut el mei el olab a beches, me kom kmal mesaul. Bravo.